Bann ser, frer Repiblik de Moris, mo salye zot, mo swete zot bien. Kan enn lalwa li amenn divizion, kan enn lalwa li anpes dimoun kritik enn sistem, kan enn lalwa li fer ou vinn gonga, sa ki nou bizin fer. Sa lalwa la, li pou fer ou pa kapav dir nanye, pa pou kapav kritike. Pa Mark Zuckerberg ki pou vinn deside dan Lil Moris, se lepep ki pou vinn deside. Aster mo pou koz enn zafer konsernan enn pei. Kan enn pei pa kapav donn ou enn garanti pou lasante, pou ledikasion, pou sekirite, pou ki ou pe trouv lavenir, me sa bann dirizan sa pei la, sa gouvernman la, ki pa kapav donn ou sa bann garanti la, be linn fel. Li kler e net, linn fel. E la, mo ena enn kestion antet, enn kestion ki mo ti pou dimann twa. Eski to santi ki ena larzan dan lakes? Mwa, mo pe etidie partou, get partou, mo pa santi ki ena larzan dan lakes. Mo panse lakes vid, lakoz sa finn pran loan ek Lenn. Ou kone, ena boukou pei finn pran loan ek, bon, ek Lenn, e ena, seki mo kone, mwa, ena boukou lot pei inn pran loan ek Lasinn osi, e inn gagn move lexperyans. Get Maldiv, inn toufe. Lasinn dimann li so kas, pa fouti rande. Finalman, Lenn inn bizin ed Maldiv pou li kapav pey Lasinn, sinon Lasinn pou pran so por, parey kouma li finn fer an Somali. Somali inn donn li so lamer pou 99 bann ane. E lot kote, Lasinn inn gagn lamer Moritani. E ena ankor bann pei Lafrik ki finn pran loan, sa mo pe trouv Lafrik pe devlope, move kalite, zot finn pran boukou loan ek Lasinn. E ena pei inn pran loan ek Lenn osi. Aster, nou, nou problem dan Moris, nou lekonomi, li dan enn sitiasion bien difisil, kot bizin pans nouvo, bizin trouv nouvo sime, bizin trouv nouvo metod. Eski nou pou kapav ranbours sa bann det ki pe pran la? Se enn kestion inportan, sa. Eski, si nou pa ranbours sa, ki pou ariv nou? Ki zafer bizin donn Lenn? Se sa ki finn vinn enn kestion kle, zafer Agalega. E ou kone nou bann resours lamer, resours lamer, li enorm, li vast, ena boukou bann bon zafer ladan. Me kifer depi 53 an pa finn ena okenn devlopman? Mo'nn poz mwa sa kestion la, e ler mo ti vinn Moris osi, ler mo ti pe travay dan Port Franc, mo finn toultan poz mwa sa kestion la, mo finn gete kouma li mal organize, ki manier ena bann mafia, ki manier ena mafia alinteryer minister lapes, sa lepok la, zot ti pe fer biznes. E zordi, ena plizier dimoun finn solisit mwa, dir mwa, vini donn nou enn koudme, ed sa pei la, fer sa. Wi, wi, mo pe dakor. Ena dir mwa, sa li pou enn pwalon bien, bien so to pe al trape. Me mwa, mo pa per. Ena boukou pwalon so koumsa mo finn trape, mo finn dres boukou bann konpagni, mo finn fer boukou bann marketing pou vann bann prodwi, vann bann stok, sa li pa enn problem. Pou mwa, sa enn challenge. Me, seki mo pou bizin fer pou koumanse, mo pou bizin dekortik enn par enn tou bann akor de pes ki finn fer depi 1968 ziska mintnan. Parski pa kapav ki Moris nou telman an aryer dan domenn, dan sekter lapes, sekter lekonomi ble. Si mo konpar li ek pei kouma Iceland, Iceland li export par milion de tonn de so pwason, so krevet e tou so bann fri de mer, so somon, tou so bann prodwi akwakiltir. Moris, li ena so bann ton, li ena ankor bann lezinn, tou sa ki transborde, me ala nou pe inport 400 tonn kapitenn. Me tou sa la, se enn mank de vizion, enn mank de planning e enn politik akot lepep, lapopilasion pe pey lepo kase. Tou bann ki pe fer monopol, Mo redir, mo deza dir sa dan bann lezot video, bann ki fer monopol, bann ki pe fer kartel. Pans sa bien, sa pa pou servi zot nanye. Aret sa. La kot ete, bann lerab bizin kit bato ki pe koule. Ena boukou bann bon, bon dimoun, ena boukou bann kad, bann intelektiel, bann manager, bann direkter. Mo ti pou dir zot, inn ler pou zot reflesi bien, kit sa bato koule la e vinn lot kote, kot ena bann dimoun ki ena sans, bann dimoun ki pou devoue pou travay pou sa pei la. Parski li posib, letan nou pou al ouver lakes, nou pou gagn sok. E lakoz sa, pli boner nou debarase ek enn gouvernman ki pa pe kapav donn nou lasirans pou nou sekirite, pou nou ledikasion, pou nou lasante e pou devlopman, pli vit li bon. Lerla, nou ava kase, refer, reorganize. Depi, ou kone mwa, ler ti ena gran lagrev bann etidian, mo ti dan Four Mine, mo ti dan Port Louis, mo finn gete sa lagrev la. E apre, an 1980, 81, lerla ti ena 60-0. Sa lepok la, lepep ti dan bez, ti ena boukou, boukou somaz, dimoun ti pe kit pei, ti pe ale. Me gouvernman inn fer so marketing pou amenn investiser. Jugnauth ti lans biro media, ti pe fer enn pake bann kanpagn pou prodwir dan Moris, lindistri tekstil rant dan Moris. E zot ti pe dir bann investiser dan Moris, zot pou gagn fasilite tax, et cetera, bon pei, sesi, sela. E travayer li bon marse, travayer li biling, li fleksib, li pou kapav travay tan. Savedir zot finn servi sa klas travayer la pou vann sa proze la. Vwala. E sa finn kontigne, kontigne, finn ale mem. Tekstil finn amenn polision. Sa finn kontigne, kontigne ale. Polision finn afekte lamer, finn afekte lamer, bann lagon. Sa finn ale mem. Zordi, apre preske 20 an regn, nou trouve ki sa regn, li pe al ziska lafin, inn ariv lafin. Sa bann group la, zot regn, zot raj inn fini. Aster, lepep, ou pran ou desizion. Mem bann ki pa pe tro trouve, ouver zot lizie. Parski ena dimoun ekrir mwa, dir mwa, ou pe dir dimoun pena travay. Ena boukou dimoun pa rod travay, zot pares. Me sa argiman ki pe kontign servi pou amenn travayer etranze. E sa bann travayer etranze la, ou kone, mo ena bann kontak dan Lazi. Mo kone mo ti pe fer enn demars pou demann permi pou amenn travayer Bangladesh dan Moris, mo osi. Permi pa'nn aksepte. Be lerla mo al trouve ki ena kas fann ladan. Mo pa kone depi kan sa koumanse, lor sak latet ena larzan partaze. Parski dan Bangladesh, dan gaon, sa bann dimoun la, mem dan Lenn osi, dan bann gaon, bann mizer, bann malere, ena pe fer boukou, boukou sakrifis pou avoy zot fami Moris, ousa Dubai, ousa ki kote pou al travay. Zot pe vini dan lespwar pou travay, pou ramas inpe kas, ale. Zot pa antor zot. Politik pe servi zot e Moris, so gouvernman, inn vann klas travayer. E mo bien, bien ankoler kan mo pe tann minis travay pe dir ki Morisien pares. Ena ankor enn pake bann manager, bann direkter ki mo'nn kotway zot. Zot pa fiab, me zot pa fiab, se to fot. Konbien formasion pe donn travayer morisien? Konbien respe zot pe donn travayer morisien? Bann anplwayer, bann investiser, bann SME, tank posib, donn priorite travayer morisien, parski sa se pou nouvo priorite. Apre, kan sa bann la inn ale, kan nouvo lafors pou pran, priorite travayer morisien. Formasion travayer morisien, ziska so mason, so ferayer, so souder, tou pou gagn formasion toultan, up to date, pou ki nou kapav prodwir kalite. E Standard Bureau bizin ogmant so standard. Tou nou bann prodwi ki nou prodwir lokal bizin ogmant so standard. Nou packaging, amelior so kalite pou ki nou kapav konkerir lemarse ki ena, marse Lafrik, Lenn, Lasinn. Nou ena lakor avek Lasinn pou fer biznes. Ki to pou vande ek Lasinn? Artizana? Lasinn prodwir tou. Mwa, mo kone ki nou pou fer ek Lasinn. Ena so prodwi ki nou pou kapav vande bien ek Lasinn e Sinwa pou bizin aste. Sa, mo pou koz sa apre. Sa li pou vinn dan nou program. Enn gran devlopman dan kote prodwir manze. Morisien, Repiblik Morisien, bann abitan Repiblik Morisien, zot tou dimoun, Fale pa zot dezespere, parski mo pou amenn bann devlopman. Mo pe atann lekip fini forme pou nou propoz zot sa. Enn devlopman dirab, enn devlopman kot tou travayer pou ena zot valer, pou ena bann bon sindika, e gouvernman pou bizin ekout sa ki sindika, pou ena bann bon akor tripartit. Lerla pei pou progre, parski nou bi, nou bizin amelior nou kalite. Mo lans enn apel a tou bann direkter kalite, quality controllers, quality managers, bann profeser ki ansegn kalite, pans pou amelior kalite a tou nivo, dan nou lopital, dan nou ledikasion, dan nou bann indistri, dan nou lari, partou. Nou bizin amelior nou kalite avan. Kalite ameliore, prodwi ameliore, nou kapav rant dan bann gran, gran marse. E kouma mo finn dir zot, boukou marse mo pou kapav ouver. Ena boukou dimoun kapav aste nou prodwi, me li bizin enn kalite. Ou konpran la? E kalite enn prodwi, li pou depann osi lor kalite enn gouvernman. Ou ena enn bon gouvernman, enn gouvernman ki inspir konfians, be, pou ena sikse. Sa revolision ki pe vini la, yer, nou kamarad Rama finn lans enn apel. Be, mwa, mo mal plase depi la, mo lwin, mo pou dir zot ki zot bizin fer. Me omwin, donn enn sans pou sa. Parski enn gouvernman pa pe kapav asir ou, ou lasante, ou ledikasion, kan zanfan pe strese, kan lakaz, pena ase lakaz, dimoun mizer, mo leker fer mal. E ou, antan ki enn Morisien, ousi ou leker bizin fer mal. Dan Rodrig, problem delo, kouma zot pe gagne. Sa osi, li, pa konpran, dan 2021, nou pe gagn bann problem parey. Sa bann problem la ti pe ena depi lontan. Bann ser e frer Repiblik de Moris, pran kouraz, pran zot desizion zot mem, ki zot oule. Mars dan sime ki zot kone aster la, e mars dan enn nouvo sime ki zot pa kone, me zot ena lespwar. E mwa, mo donn zot parol, mo pou ouver marse, nou pou kre travay, pou ena boukou devlopman, nou pou mars ansam ek bann, nou donn priorite bann SME, bann investiser lokal. E nou pa pou al vann paspor pou amenn investiser, pou amenn tou kalite bandi, tou kalite dimoun isi. Nou pa pou al fer bann marketing konpagni, nou pa kone ki nou pe fer, sosou. Sos Moris, kalite Sustainable Mauritius. Nou'nn fer dan boukou aspe, e sa pe degringole, pe ale mem. Enn lot zafer mo ti pou dir zot, mo bien sagrin pou tou bann dimoun ki'nn perd zot manm de fami. Sa douler la, li pou avek zot pandan boukou, boukou lontan. Ena boukou dimoun finn al rod enn meyer lasante dan lopital, zot sorti ek lamor. La, zordi, mo finn koz ek mo bann kontak dan Lenn. Li dir mwa, apartir le 2 me, bann exper Lenn finn dir ki par zour pou ena omwin 1 milion lamor. Savedir lamor ki pou ekivalan popilasion Moris par zour dan Lenn. E sa pou afekte Lenn boukou. Nou bizin bien sagrin sa ki pe arive avek Lenn, enn pei ami ar nou. E pou Moris, li bien inportan, zot pa amenn ankor travayer depi Lenn ou Bangladesh, parski Bangladesh osi dan dife, total lockdown dan Bangladesh. Fer boukou atansion. Si zot pe fer sa, zot pa pe respekte popilasion so lasante. E pli divan, pe atann zot boukou bon kiksoz. Dan sekter lamer, mo ena boukou bann plan pou fer. Mo pou bizin boukou bann inzenier, bann teknisien, bann marketeers. Zot tou pou gagn zot plas. Nou pou fer enn bon lekip, nou pou travay. Nou pou devlop nou pei, nou pou monte, nou bizin vinn parmi bann meyer, nou finn tom anba, boukou dimoun pa le vinn investi. Ena boukou bann investiser kaka ki pe rod vinn la zis pou explwat travayer. Pe amenn travayer inporte, twa Morisien, twa pe gagn travay. To pe dir twa, to pares, to pa travay. Mo pa dakor ar sa. Vwala inpe, mo espere nou pe rapros pre, nou pe vinn pli pre ek sa bann devlopman ki pou ena kot nou pou bizin desann, kot nou pou bizin montre ki nou pa kapav kolabore ek sa gouvernman la. Me sa, nou bizin fer li pasifik, parski sel fason nou pou gagn plis kiksoz. Mo pli gran per, mo pli gran frayer, se kan nou fini fer sa, eski ena kas dan lakes? Me mem pa pou ena kas dan lakes, Enn zafer ki mwa mo kapav promet zot, pou ena enn lot revolision ki pou koumanse, enn deziem revolision indistriel. Sur ce, mesdames et messieurs, ser e frer Repiblik de Lil Moris, ninport ki kouler ou ete, ninport kot ou ete, ou pe tann mwa, mo salye ou, gard lespwar, swiv bann lafors ki pe dir ou, nou pou travay avek ou, nou pou ed ou, nou pou amenn pei dan bon por. Swiv sa bann lafors la, kolabor ar zot, servi ou lespri, pans ou pei, pans ou zanfan. Parski kit pei ale, sa pa enn solision sa. Gouvernman aktiel inn fel, nou tou kone. Mem bann dimoun alinteryer gouvernman, alinteryer parlman, zot kone. Signal la tro for, kan pei pena larzan pou donn ou vaksin, pe pran vaksin kado, pe pik ar ou. Samem finn dir ou lakes vid. Mo per ki lakes vid. Sur ce, mesdames et messieurs, bann gran dimoun, bann zanfan, bann zenn, bann somer, bann ouvriye, bann kad, bann intelektiel, pran sa kont, reflesi inpe, sa ankor ena letan la pou zot sanz bor. Parski letan bato koule, lerla pou ena, nou bizin gete lerla ki pou arive, kouma pou bizin replin lakes. Ena enn lalit, apre ena enn travay dir ki pe atann nou. Mersi boukou e à la prochaine.